Assalamualaikum, selamat petang. Alhamdulillah ada lagi rezeki yang boleh dikongsikan. Oke, ada lagi masalah kereta yang boleh diceritakan. Oke, Yap. Saya mau buat video nih. Bateri sudah kong, jadi boleh bercerita lama sedikit. Oke. Sebelum itu jangan lupa subscribe, like, share, kan, dan komenlah sedikit. Biar kita bertukar-tukar pendapat di dalam ruangan komen tuh kan, berkongsi-kongsi pendapat. Sebab saya pun masih belajar dan terus belajar. Oke, hari ini Naza Citra. Masalahnya engine dia punya panas tuh, dia punya temperature tuh lebih daripada yang biasa lah. Tidak normal, tapi tidak juga sampai tahap overheat. Sekarang kita mau tunjukkan macam mana buat pemeriksaan, langkah-langkah step by step kan buat pemeriksaan untuk case yang begini. Oke, mula-mula saya cerita dulu dia punya simptom. Simptomnya nih, Naza nih, kalau dia long distance sentiasa bergerak, suhu tuh oke, suhu tuh maintain. Tapi bila dia berhenti di traffic light, suhu tuh dia lebih naik dia, tapi tidak dia sampai tahap overheat lah. Oke, yang satu lagi, bila dia on aircon, kalau dia jalan dia on aircon, suhu pun tuh naik. Jadi terpaksa owner nih kadang-kadang jarang-jarang guna aircon. Kan kesian. Oke, mula-mula kalau kena case yang begini, mula-mula kita buat pemeriksaan pada air. Oke, start engine. Oke, Naza nih, masa dia start engine tuh, air di sini tiada pergerakan. Tidak bergerak dia. Saya start masa sejuk, saya tunggu dia panas dalam 10 minit, air tuh tetap begitu, dia tenang. Dia ada gegaran badan kereta lah, dia ada vibrate tuh air kan, gegaran badan kereta. Kalau air yang normal tuh masa 10 menit hidup, kalau dia ada termostat, masa terbuka tuh termostat, nampak tuh pergerakan air. Ini tidak, dia maintain. Lagipun 10 menit hidup tuh termostat sepatutnya buka sudah. Oke, jadi saya suspek kemungkinan besar radiator sumbat, ataupun termostat jam, ataupun water pump dia punya blade sudah hancur, rosak. Mula-mula saya target ini, tapi owner tuh cakap radiator ni belum ada lagi 6 bulan, dia baru ganti nih. Dia baru ganti nih radiator. Tidak pastilah sebab apa kan. Jadi maksudnya isu untuk radiator sumbat mustahil, sebab radiator baru 6 bulan, mustahil dia sumbat. Biarpun dia tidak guna coolant kah, tetap mustahil dia begitu cepat tersumbat. Lagipun kalau kita nampak nih dalam nih, dia punya lubang tuh masih cantik, jadi mustahil dia sumbat. Oke, jadi benda yang kedua saya suspek kemungkinan besar termostat. Oke, saya sudah buka termostat, housing nih. Oke, di sini housing termostat. Ini saya sudah buka, tiada termostat. Kalau nampak dalam tuh kosong, tiada termostat. Tuh tidak tahu kenapa dibuka lah benda ini di sini. Tiada termostat. Jadi saya suspek, saya bagi tahu owner, oke, radiator baru, termostat pun sudah tiada. Bukan aku bilang termostat itu tiada dia bagus, bukan. Termostat tidak ada, radiator pun tidak sumbat. Logik akal, air itu mesti lancar, mesti dia lancar. Sebab tiada sudah kemungkinan dia tersumbat yang untuk menahan air itu kan, kecuali water pump dia punya blade sudah hancur dimakan tagar. Bila kipas water pump tuh, saya suspek sana. Saya cakap dengan owner ni, kemungkinan besar di sana. Sebab
radiator dengan termostat, oke, sudah selesai. Owner tu cakap kereta ni pula baru sebulan lebih keluar dari bengkel, baru buat general overhaul. Jadi mustahil lah kan Pomen tu tidak buat pemeriksaan pada water pump tu. Tapi saya tidak puas hati, saya buat pemeriksaan juga. Saya buka tu belting, saya buka tu belting, saya try pusing tu water pump. Masa buka belting kan dia senang kita mau pusing. Okey, dia normal, dia tiada goyang, tiada bunyi. Lepas tu tidak terlampau ringan. Okey, kemungkinan besar water pump tu memang bagus, memang bagus. Jadi di mana masalahnya? Radiator tidak sumbat, termostat pun sudah tidak dipakai, tapi air tidak bergerak. Tidak bergerak. Di sini masalahnya, sakit juga lah kepala cari, bos. Tapi alhamdulillah lah jumpa juga. Masalahnya hose radiator ni terbalik. Hose radiator ni terbalik. Okey. Ni hose radiator ni yang dari atas, ini kita panggil atas lah kan. Yang satu ni dia dari bawah radiator tu. Sepatutnya hose yang dari atas ni dia di sini. Hose yang dari bawah ni sepatutnya dia di sini. Kenapa mesti mau begitu? Kita mesti mau paham kan? Mesti mau paham. Okey. Sistem air kereta ni, sistem air enjin kereta. Oke, kita cerita pada tangki dulu ya. Dia punya perjalanan tu dari enjin, dia masuk pergi radiator melalui atas nih. Melalui os atas. Dari enjin, dia masuk pergi radiator, dia turun, dia masuk balik pergi enjin dari hose bawah tuh, dari hose bawah radiator tuh, dia masuk balik. Oke. Jadi sistem air kereta, sistem air enjin, sistem air enjin antara head dengan block, yang panas tuh di bagian head, yang panas. Block bagi saya dia tidak sepanas bagian head, sebab pembakaran berlaku pada ruang head. Sebab di situ angin datang, di situ angin dia mau buang, pergi exhaust, kan? Di blok ni hanya pergerakan piston, kalau bilang geseran piston tu bikin dia panas, mustahil, sebab ada minyak enjin untuk mengelakkan dia bergeser, menghasilkan haba. Jadi panas hanya berlaku pada silinder head. Jadi itulah air dia punya jalan dari silinder head ni, sebab dia duluan panas. Dari silinder head dia masuk pergi radiator, air yang panas tu dia masuk pergi radiator, dia turun, kipas pusing, dia kasih sejuk tu air. Masa turun, air tu masuk balik dia pergi blok air yang sejuk, masuk balik dia pergi blok. Lepas tu dia tolak lagi naik, water pump tolak dia kan, water pump tolak dia naik pergi head, dia bercampur lagi dengan air panas, dia jalan lagi balik pergi radiator. Begitulah seterusnya. Jadi ini salah. Oke, kalau kita nampak nih kan, kalau nampak nih hose yang atas nih, yang dia pasang pergi sini, yang ada housing termostat nih, sepatutnya hose dari bawah. Aduh, sorry, aku banyak bergerak. Oke, kenapa begitu? Ini pipe air nih, yang dia pasang hose dari bawah nih, sepatutnya hose dari atas. Sebab di pipe ini ada temperature sensor. Temperature sensor dia letak di pipe ini sebab air ini yang duluan panas. Dia mau kesan air panas di sini. Jadi dia letak di sini air yang sejuk. Jadi maksudnya salah pemasangan hose. Jadi cara water pump bekerja pun tuh dia tidak boleh pusing nih air dengan betul. Laluannya salah. Oke, kalau nampak nih kan ujung pipe nih di dalam tuh ada lubang. Gimana tuh air? Air tuh dari head, dari silinder head. Jadi yang ini, yang hose dia pasang di atas nih, sepatutnya dia dari hose bawah, dia masuk pergi sini, pergi blok. Yang ini nih, hose air nih terbalik. Sepatutnya hose yang dia pasang di atas nih di sebelah sini dia. Hose yang dari bawah nih di sebelah sini. Oke. Untuk Nazacit
Nazar Citra. Biasanya case host terbalik ini yang selalu saya jumpa pada Pro 2 Myvi dengan Kenari. Ataupun kadang-kadang orang boleh terbalik tuh dia punya host. Oke, semoga ilmunya bermanfaat. Assalamualaikum.